Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś będzie coś dłuższy. Wyrządzę Wam o słowiańskim kalendarzu obrzędowym. To będzie wszystko po naszemu. Posłuchajcie, jak nasi praojcowie, Słowianie, jakie święta mieli w całym roku. Co świętowali, do kogo żykali, jakie mieli zwyki. Jak się Wam, jak macie radzi, to moi wyrządzani, to dajcie mi pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tuż podziwiajcie się też, posłuchajcie też, Rostomili, że po niekiere święta, co Słowianie odprawiali, były ganz podobne do tych, jakie mamy teraz na cieszyńskiej ziemi, ale to musicie sami se złożyć, jeśli tak było. Pierwszy miesiąc to był marzec. Na marzec Słowianie prawili brzezień. Czesi mówią brzezen. Tak z ciekawości. 1 marca była lasztówka. Żykało się w ten czas do jora. Wołało się ptoki, co by przyleciały, spadki, a ludzie se w ten czas dycki napytali czas na jor. Dziwali się, jako lotają lasztówki, a podle tego się wróżyło czas, a najbliższe dni. Żykało się do bogów, co by się darzyło na nowy rok, a co by wnet przyszło słonko, a ciepłe dni. 9 marca był szczodry wieczór. Święto Matki Ziemi, nowy rok. To był nowy rok słowiański. Odprawiało się rytuały, co by uroda była dobro, a co by familia była szczęśliwo. Jak tego dnia było słonko, to lato miało być ciepłe. Jak padał deszcz, śnieg, to uroda miała być dobro. Jak fukał ciepły wiatr, to miało być godnie deszczu w lecie, a jak był wiatr z północy, to lato miało być chłodne. Od 13 do 20 marca był jorni tydzień jorowita. To był czas, kiedy się pucowało chałupy, a odprawiało się roztomańte rytuały z wodą, poliło się stusy na kopcach, a sztrajchowało się wajca. Dzisiaj się ich sztrajchuje, co by czcić żywot, co się rodzi bai na Wielkanoc. 16 marca była wierzbica, pasieka jorni. To było święto, w którym się czciło wierzby, a wierzba, Słowianie wierzyli, że wierzba to jest pierwszy strom, to był pierwszy strom w całym wszechświecie, w tym pradrzewie, prastrumie. W ten dzień nasi praojcowie targali gałązki z wierzby, a prali się nimi po ciele, bo wierzyli, że im to do zdrowi. Tymi gałązkami święciło się i pasieki, co by pszczoły zrobiły kupa miodu. Z tego potem się zrobił śmiergust. 17-18 marca Słowianie obchodzili dzień Święto dać Boga. To był dzień, jak słonko się równało z nocą. Dziołchy szły tańcować, a żykały do Boga dać Boga. 20 marca był nawski wielki dzień. Umrzicy szli na ziemię ze słowiańskiej krainy Umrzików, a na tą krainę Umrzików słowiańską się prawiło nawia. Nasi praojcowie się moczali w żykach, albo się loli wodą, co by nie byli nimocni, a co by dusze Umrzików ich opatrowały. Wielki tydzień. Pierwszy dzień jora. Wielki dzień, wybaczcie. Wielki dzień, pierwszy dzień jora. To była pierwsza niedziela po jornim zrównaniu dnia a nocy. To było święto, co się w nim budziła przyroda, a rodził się żywot. Każdego roku furt dokoła. Tym koło było symbolem takiej przyrody, co się odnawia. Był kołowrót, była ta swastyka, to też jest taki symbol tego słowiańskiego roku obrzędowego. I w tym wielkim dniu, w tym pierwszym dniu jora, topiło się marzannę, kiero była boginią zimy a śmierci. A dziś oto jest Wielkanoc. Potem był poniedziałek po wielkim dniu. Prawiło się na to wołocilne. To był hańdowny śmiergust. Chłopcy chodzili po chałupach, a polewali wodą dziołchy, a one im za to dawały sztrajchowane wajca. Od 20 do 26 marca były dziady jorni, święto jora.
W tych dniach się poliło fajery, co by ogrzać ziemię, a skokało się przez ni, co by się opucować. Do żyki wciepowało się chleb jako ofiarę. Święciło się zorka, a zaczynało się ich sioć. Wierzyło się, że światło zwycięży nad ćmokiem. Żazało się gałązki wierzby, a wrażowało się do żbunków z wodą, a potem tą wodę się nosiło, tą wodę się nosiło do tych żbunków ze świętych źródeł. Tą wodę ze żbunków się potem brało na rozmaite rytuały. Nigdy się ich nie wylewało. Na kwiecień Słowianie prawili łżykwiat. 11 kwietnia był utopiec Jorni. Nasi praojcowie składali ofiarę utopcom. Utopce to były takie bóstwa. No my utopca mamy jako takiego podciepa, co siedzi we wodzie, ale to były bóstwa słowiańskie, co bywały we wodach. I składało się ofiarę tym utopcom, co by nie topiły chałup, dziedzin, a ludzi. 15 kwietnia było święto Jarowita. Święto chłopów. Rzekało się do Boga Jarowita. Składało się ofiary, poliło się fajery, pryskało się ich piwem. 22 kwietnia była Wielko Mokosz. To było święto paniczek. Rzekało się do bogini urody Mokoszy. Składało się ofiary, śpiewało się pieśniczki, chodzowało się, a tańcowało się. Od 20 do 26 kwietnia było święto strumów, albo inaczej się na to prawiło święto zielonych bogów. W ten czas się rzekało do tych bogów, które były podle Słowian strumami w lasach. Strumy w lasach to były takie bóstwa. 30 kwietnia było święto Welesa. Składało się ofiary Welesowi, wyganiało się bydło na miedzę, bo Weles to był bóg podziemia, tego wszystkiego, co było pod ziemią, i bóg byków, krów, bydła. Na moj Słowianie prawili rosień. 1 moja było święto Wesny, święto Jora. Hańdowni to były słowiańskie majówki. Do ziemi się wkopowało zielony strumek, kiery się ozdobiało potem maszkami. Stroiło się, a i szumnie gałązkami z bzu. Śpiewało się pieśniczki, wiośnianki, a młodzi tańcowali kole strumka. Ci, co się potracili przy tańcowaniu, musieli sobie dać pusy. No i od tego potem się wzięła ta tradycja stawiania moja. Ta tradycja jest furt żywo. Gor na zachodnim brzegu Olzy. Tam oto we Wędryni Bai. Od 2 do 11 maja był tydzień rusalny. Rusalia się to nazywało. A w ten czas baby szły nad rzeki, a potoki, a wieszały na strumach. Kiere kole nich rosły, koński ćwilicha dla rusałek. Robiły, a i dla nich wiąki, a ciepały na wodę. 11 maja było święto zielnik. Zbierało się zieliny przeciw nimocom. Jodało się po lasach, a na miedzach. Plutło się wiąki, a ozdobiało się chałupy w postrzodku, a na polu kwiatkami albo gałązkami z listkami. Na czerwiec się prawiło czerwień. 15 czerwca było świętowit letni. Rzekało się w ten czas do świętowita o dobrą urodę na gruntach. 21 czerwca była noc kupały. Noc sobótki, albo się na to prawi teraz wiąki. Dziś oto jest noc świętego Juna. Pierwszy dzień lata. Święto, w którym ludzie czcili ogień, a dać Boga. Poliło się fajery, balandrowało się nad rzekami, skokało się przez fajery, ciepało się wiąki na wodę, chledało się kwiotka paprotki, a wróżyło się, kto się wydo, a kto się łożyni. Ludzie wierzyli, że to jest najlepszy czas, co by robić dziecka. To już potem za 9 miesięcy się isto najwięcej dziecek rodziło. 30 czerwca było pożegnanie Jarowita. Poliło się kukłę Jarowita, Boga Jora, co by uczcić to, że zasiął nowe pluny, a miłość. Na lipiec się Słowianie prawili lipień. 1 lipca było święto dać Boga. Ludzie zaczynali siec trowę, a suszyć siano. Świętowali kowole, a Bogiem kowoli był ten dać Bóg. 4-5 lipca było letnie święto miesiąca. Rzekało się do Horsa.
a to był miesiączek. On był jako miesiączek, a hańdowni na miesiączek się prawiło miesiąc. Tuż ludzie się dziwali na niego, a podle niego mierzyli czas w miesiącach. Od 20 do 27 lipca był tydzień Peruna. Rzekało się do Peruna, to był bóg pierunów, a w lasach pomiędzy dębami też się odprawiało taki rzekani. 22 lipca była Perunica letnio. Rzekało się do błyskawicy, a błyskawica to była taka boginia jak Perun, bo Słowianie mieli kupa bogiń, paniczek. W hańdownych kulturach pierwszymi bogami to były paniczki. No i Słowianie mieli kupa paniczek bogów. I w ten dzień Perunicy się nie miało robić na polu nic, co by się błyskawica na kogo nie pogniwała. Na sierpień się prawiło kieś zarew. 6 sierpnia był spas jabłkowy. Święciło się, a jodało jabłka, gruszki, a insze owoce ze strumów. 16 sierpnia był spas chlebowy. Święciło się, a jadło chleb z nowych zorków, a dziękowało się Bogom za urodę. 16 sierpnia było święto Leszego. Rzekało się do Leszego. Leszy to był bóg lasu. Składało się mu ofiary z chleba na miedzach, a na ogrodach. Pytało się ducha leśnego o dobroć, co by nie kludził ludzi po polach, a nie plątał im cest a chodników. 19 sierpnia był letni Strzybóg. Rzekało się do Strzyboga. To był bóg wiatru. W ten dzień się wróżyło podle tego, z której strony fukał wiatr. Wrzesień. 4 września była Perunica jesienno. To było ostatnie święto Peruna, a błyskawicy, które idą już spać na zimę. 8-9 września były rodzenice. Rzekało się do bogów, co opatrowały dziecka, które się urodziły. Pytało się tych rodzenic o dobry poród, a zdrowi dla całej familii. 20 września był jesienny Strzybóg. Rzekało się do Strzyboga o dobry czas, a przepowiadało się czas na jesień, podle tego, z której strony wieje wiatr. 23 września było święto Plunów. Pierwszy dzień jesieni, święto Plunów. Dziękowało się za zebraną urodę, a pytało się bogów o urodę, a i na rok. 24 września było święto Dumownika, a Owinnika. Składało się ofiary bogom z misek, z mlekiem a owsym, co by opatrowały chałupę. Zorka, obilu, a gowić. Domownik, a owinnik to były taki... Potem się na to zaczęło mówić, prawić skrzaty. Ale domownik to był taki duch, co mieszkał w chałupie, a pomagał tym, co w chałupie mieszkali. Taki dobry duszek. 26 września był świętowit jesienny. Świętowit jesienny to było święto urody. Rzekało się w chramie świętowita, składało się ofiary, wróżyło się z obrzędowego picio o zimie. Wróżyło się o zimie z picią. Piło się, a z tego się potem planetowało, wróżyło się. Jako będzie zima. 27 września była pasieka, święto pszczelorzy. W październiku, 1 października było jesienne święto Matki Ziemi. Początek jesienno-zimowych robót. Okres to był początek, zaczęło się robić wesiela. Rzekało, młode dziołchy rzekały o to, żeby się dobrze wydały, żeby dostały szykownego chłopa. 25 października były dziady. Dziady Mickiewicza. Mickiewicz tutaj nawiązał fajnie do naszych słowiańskich korzeni. Odprawiało się te dziady, jeszcze ze 100 roku temu się odprawiało, a ja myślę, że jeszcze do dzisiaj się ledzykane odprawiają dziady. To był dzień, w którym się wspominało tych, co pomrzyli. Wywoływało się duchy i w ten dzień była wilia umrzików z jednym talerzem na stole więcej. To zaś przeszło potem do tradycji katolickiej. 31 października było święto bogini Mokosz. Baby rzekały do bogini Mokosz, a dawały i ćwilich, a przędziwo. Paniczki pytały Mokosz, co by pobłogosławiła roboty, kiedy zaczynały następnego dnia. A następnego dnia szyły, a przędły. Listopad. Na listopad się prawiło prosicz. 8 listopada były tury.
Święto Flintkorzy. Zaczynały się guny. Flintkorze składali ofiary, a żykali o to, co by się im darzyło na gunach. 24 listopada było święto Złotej Baby. Wróżyło się to, co będzie kiejsi, a baby, co jeszcze nie miały dziecek, pytały bogów, co by urodziły lachko, a bez kurowodów. 30 listopada było święto Goduna. Terazy to są Andrejki, a w ten dzień się wróżyło, kto z kim się ożeni, a za kogo się wyda. Grudzień. 6 grudnia był spas zimowy. To był dzień, w którym przyszła zima. Katolicy zmienili spas zimowy na świętego Mikołaja, bo bajkiejsi się prawiło pytaj Mikołaja, a on to rzeknie spasowi. 21 do 23 grudnia było święto godowe, zimowe stani słońca. Wieczerze, ludzie jadali wieczerze, a świętowali z familią. Świętowało się zaćmienie słońca jako nowej energii, co się budzi do żywota. 23 grudnia było święto Roda. To było święto Boga Roda. Piekło się buchty, ważyło się piwo, a miód. 24 grudnia było święto Kolady. Familia się schodziła przy stole, a jadło się coś podobnego, jako teraz się jodo na wiliję, na której były syte jodła, a śpiewało się starodawne słowiańskie pieśniczki. Na luty się prawiło liutycz. 2 lutego była gromnica. Schodziła się zima z jorem. Światło zwyciężo ćmok. Poliło się świeczkę gromnicę. Ona miała odgonić głodne wilki, przywołać ciepłe dni, a chronić chałupę przeciw burzom, a chronić chałupę przed piorunami. Gromnicą się robiło rozmaite rytuały, co one miały potem chronić familię, a co by się tej familii dobrze darzyło. Od 9 do 15 lutego był tydzień Welesa, święto Welesa. W tym czasie przewracało kożuchy na rymby, co by przywołać ciepłe dni, a co by odgonić zimę, co by się już kapkę z nią kapkę się z nią już pożegnać. Odprawiało się rozmaite ceremoniały magiczne, co by gowiedź była zdrowo. 21 lutego był Jorni Strzybuk. W ten czas się rzekało do Boga wiatrów. Podle tego, jaki był czas tego dnia, to wróżyło się, jaki będzie czas na wiosnę, na jor, a na lato. 26 lutego było Nowoleci. Ostatni święto z tego roku obrzędowego słowiańskiego. W tym święcie Nowoleci się balandrowało, a żegnało się rok, co się skończył. I roztomili widzicie, że kupa świąt tych słowiańskich przeszło do katolickiej kultury, tradycji. Słowianie godnie balandrowali. Widzicie, że tych świąt było kupa. Co 2-3 tygodnie było jakieś święto. No i jak tu przyszli katolicy, to po tym oni musieli tych ludzi kapkę do siebie przekonać. To po niektóre święta nie hali, co by ta tradycja słowiańsko furt była utrzymano, bo inaczej by ludzie by się szprajcowali. No a tak nie hali tym ludziom tą tradycję słowiańską. No i teraz wszystko, co katolicy robią, te wszystkie Boże Ciała, wszystkie Wielkanoc, godni święta Wilia, to wszystko je z tradycji słowiańskiej. O tej tradycji słowiańskiej trzeba wyrządzać. Z tej tradycji słowiańskiej my wyrośli i fajnie by byłoby przeogromnie dobrze, jakby i dziecka się o tej tradycji słowiańskiej uczyły we szkołach, bo w książkach się uczą, my się uczyli o Grekach, o Rzymianach, o Sumerach, a o tych Słowianiach starucnych, no to my się dozwiedzieli, że Kańskiej tam był biskupin, no i że Słowianie to byli tacy chłopi ganz einfachowi, co Kańskiej gonili po lasach, ale to tak nie było. Słowianie mieli wielką kulturę, a worce się tą kulturą kapkę zainteresować. Dzięki piękne, miejcie się pięknie.